Congratulates His Excellency the fifth Raila Odinga. Ese genteki ya koralero wacho rumong na mother KARUA koba RUNNINGMATE yae. Boigo untaite kwa kubulia bakenya ngabono engaki yabangi na nainwe mule ase keroge kenagi enseye yaikire. Kera bono nya president kere omusacha deputy yaba akabomo mongina ne okorokia democracy engiye mono bene ntaitembuli abantu amintu bonse sibale nga chinga kiechine chinga kichingia wakira Raila Odinga ekura na boigo na mother KARUA ne deputy yae lakini boigo ntaitemba sabenga ki esebirgo byons byazimio bire etogo sabanga abantu bakirwe ekura mwambo ligoro ya waipa tindanyora ripoti tindaitu kuona igoro agento ntaramanya karonso tarore kanetiga iga lakini naboronyo karonso ka ukwanirwa tali monto mubena wa ukwanirwa airane troise serikali yemo ninga kiwa koroko I'm not sure nga onyo tangasire is unfortunate nga kalonso na tame ikera ta kuba president unless ya nkobo so muungano yoyo moiga droli kuruororo ayagachi lakini nage ndoro sagi oromo ta konyara kuba president yetu lakini intumna bagusi ntubwatire tamo na ndenda tadanga ki mo aba umene reptari yoyo mombwate embwate mbara bange naro Doris Donya Toto naro kuruku Evarini Ogendo naro kuruku Brigid Ombati na Ndengoli echaran nero igo there are many and there is option ya kiro mogusi arolenga wakira obe no mongina jana trene na wale lakini ekemaine nkelina ki nchekina iro obo governor no mubasi oyo minto Janet no mubasi abana nchi na bara decide kera nto kwera biro go bibere unless inchentike Janet yagendere go se Janet yatige ngendere ikina kick mane kyamangana nga chinyombo etubwate isanemo inyombo yo mubasi bangero obo governor inyombo mugetutu twaire omo senator munyaribari mo deputy governor no ale chinyomba chiatigere no nyomba yo mu machoge omunchali no mugrango nebirogo bitigarite kemo no mu women rep bo county secretary na obo speaker ekire nyomba ras menyole ekiroge kemeke mo kero montaigwe no ale semesa ye county korosia magendero igolioka igongo sabanga ki abantu aminto tutuara omulembe nindo cha abantu bawunya ukwane binte binge ngao Simba kogenda matanga abantu baleta fujo tinana gotuma monto na ndenta etembole basikanga onde bwensi okoleta fuje sele italiane abwatu ekera chikombetita chiane ninyuwete bintu baokora ba decide go print t-shirt chiane ba abantu basalie kanisa baya abantu batere pare barama abantu batebe ninje abagaka bali baminto nabagaka banne inune kisokoro chiane enko basaba mwenzi tigatotwale ekambeni yomulembe ekambeni elimu ayengo itembo limu abeka kigalime mwate ya mwaitira umonto ya etu nechingaki ionda eto sabanga ki tokole siasa yomulembe na boigo siasa etabwati kuramana inchatindi ready korama monto nimba sigete mwenzi tigo mwananchi kawaida atwakire kura amagana makubu no timanyeti na iuna enje bagatenga nsimbo bangete dati kubolinga ki omugaka obule ngwache togo che campaign ntangani oibangira ebiko monye no oiruta magana makubu umayote bansimba aebono onye aena azimio tole ngakinda kuruta magana makubu umonto yudi etanya kuruta magana makubu tigakota ka sympathy vote genda boli abantu
siasa ili enkoro ya etiru nechingaki kemaene nkelinga lazima tu change siasa ya ito tokole siasa ya omulembe na boigo toleta magendera sabantu bamintu mbiemo no ntwa tebete mungwano olio sirete Sandona koru bomba ba ward ntwa tebete nga umong noe nkobe kwa lengese list ye party nomination list ige certificate ye twa eto muswati olio ba nkobol na Sandona olenge ground igonga a family because umongwano olina tete koleto burai mwae na botoko mwa wetera umong noe komwa nomination ye party no awoja kobanero oja kobana mbe ese nomination list kurugusi mbiamo